Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimag kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan, ti kwentas, kan ti prinsipe. Narungsot nga ari ni Ari Gudyo ubing, lintag ti kaibatugan ti tunggal balikas, nga agaon iti bibigna. Pinatay na ti sigod nga ari iti pagaryan, tapno maala na ti trono. Santo pinilit na ti maysa a babae, nga agbalin aray na, nga oray awan panagayat ti babae kankwana. Iti maysa nga aldaw, kat. Anya ti matamag, bruha? Daging gaita, madaydayaw nga ari. Saan ko paila masinuno? No sa dino ti ayan ti pasapsapol mo. Awan samaton ti pakairanutan kan ka, bruha. Kasaya atan sa, no paliksay kun ti ulom, tawanan ti serbem. Saan madaydayaw nga ari? Amuyumat anapudnuak nga agserbi kada kayo. Saan dak kumangay papatay? Ikagumaak asapulan ti pabirbirok mo. Kartingam lang, bruha. Amangan na mauma akong kan ka, kaputawan mo't langan, ti mararamidam. Talaga adatendab kan Ariston. Nagbalin ka na nasiglat naman nakigubat. Mas daawak ama, apa si nanay nagagbalin naman nakigubat. Imbes ko mga itulok mo at tultulungan kalangan iti talon. Ngam saan, ta pinilit nagsanay ngagbalin naman nakigubat. Handa na patag arason, Ariston. Ama, kat di kang danag, taumadanin ti panakaduktal mo iti amin. Ha? Adda ka di ilimlimod mo kanyak, ama? Maamuam tumadlang, Ariston. Basta ti kayat ko, katagsanay ka na ta, nga uray pa'y makuna amay sakan amay ingal. Di mo liwayan ti agsanay, ta maaramat munto amin ana sursurom, para iti maysa a kinapudnaw. Aglablabas kan samatan, Ari Gudyo. Ne, asawa ka reyna. Kwes-kwesto na ram ka din, ti panagbalin ko nga ari. Amangan no kayat maadusaan ka. Lintag ti tunggal saom. No ti panangdusam kanyak ti pakaragsakam, adakan ka na ita. Talaga naturod kan nga agsasaw. Gapoy ti kastangay na ramit mo. Mangdusa ka na kita agindag diti pagarian. Anya, apay adag iti agindag dito iti pagipapasam. Syakti ko na madusaam. Apay nga iraman mo dagiti agindag. Nalpason ti pangadeng ko. Kapoy ti kastoy ngay naramid mo. At agindag diti pagarian, adusaag. Panagkunayo ka di ama, kat talaga ang kabaulanan ni Ariston. Wen, Nova. Naunag ti sinay mo. Madanaganak ngamin, ama. Awan ti rumbeng nga pagdanagam. Na ituding ti rumbeng nga mapasabak. Iso nga amok ngagbaligi na Ariston. Kat masubot na ti rumbeng para kenkwana. Ama. Dakkel ti panagtalag ko iti kabailan na Ariston. Isulangan tinamnama ti pagaryan day di amana.
daytoy napatag arena. Apay atultulungam ni Ari Gudyo, bruha. Apay anasken adamagam dayta napatag arena. Amom adakas ti panagidaulo ni Ari Gudyo. Ngam apay atultulungam bailaan. Kayat mo kadya mamuan tinapatag nga ari daytoy nga aramidom. Ha? Kayat mo kadya nga damanan agindag iti pakaryan. Adosaan tinapatag nga ari. Gapoy ti kastoy nga aramidom. Saan? Saan, bruha? Diyak kaya't nga dadagiti may sakripisyo gapulaan kanya. Nukas tagaron. Pumanaw kan dito'y maraydayaw arena. Di nakpakibiyangan iti aramidok. Anya jay kunam, ama? May saka prinsipe, Ariston. Anya? Kat saan asyak ti pundo nga, ma'am? Anya ka din dahi tingi bagbagayo, ama? Day disigod niya ari day toya pagarian ka, ma'am. Iso may saka prinsipe. Anya? Iso asinanay kang agbalin a maingal ken nasiglat. Tapno masubot mo ti pagarian day di amam. Anya? Day tatagpaiso, Ariston. Dumngag ka, tay salaysay kuken ka ti amin. Apay akas ti panangkit kitam kanya. Asawak arena. Kayat mo kadimanan nga dati madosa nga gindag diti pagarian. Gapoy tar aramidam. Apay anaskan nga iraman mo dagiti awan ti gaway naken ka. Ha? No siyak ti kaguram, siyak laeng ti dosaem. Nagturod ka na nagsaoy ti kasta. Ada ka di busanan ti amin, Ari Gudyo. Kat mamati ak, nga Humaldong ka! Nakasagana ak ito orayan niya mapasamag. Kutyak to itulo. Ama subot pa'y kanyak daytoy apagarian. Laglagi pam timbagaken ka, Ariston. Di mo ikaten ti kwintas anak kasuot ken ka. Tadakkel, ti kay mo dingan dayta iti kinataom. Ama, kapuy ti dayta kwintas. Sana mamuan ni Ari Gudyo, ti pudno a kinasasinom. Ken dayta madlaeng a kwintas, ti mangitunda ken ka iti trono. Ket ita, tanadano nen ti umnoa kanito. Rumbeng laeng, asubutem ti pagarian day di amam, a pinapatay ni Ari Gudyo. agkilkilap ti suot ko a kwintas. Ngaintad kanyak day di kamsat ko maari. Kaya tasawon day to'y. Asidaglaang di ti palasyo ti kakaisuna akaanakak. Amang marik na ni Aring Gudyo, ti kanta na iti asidag ti palasyo. Amang anya ti mapasamak ken kwa na. Magsagana kayo! Ha? Ni Aring Gudyo, bilbilinin na dagiti soldado ti palasyo. Madandanagan ama. Nova, Anya nga tan tinapasamak kin ni Ariston. ay, jaka mo, nga mamatiak, at tartarabayan dagiti di Diyosen na Ariston. Naulpit ni Ari Gudyo. Dinalakit di biyagan ni Ariston lumaaman na tipudno a kinatao na.
Nova. Ang mga noon niya ti mapasamakin ni Ariston, ama. Masigla dito, lalaki. Ulitek, saan kayo akabusor? May sa tigagarak ngayon may dito palasyo. Anya tinagan mo, lalaki. Siyak ni Ariston. Anya. Nangalam iti kwintas sa suot mo. Iti amak nga ari. Anya. Naglahat ka. Tadi mo namnaman na makastrek ag diti palasyo at di mo mapuutan. Naturad ka. Matay ka! Talaga gaya matraitor ka. Awan ti karbangam nga balin niya ari. Parang maganak mo ka ba ulam? Sikat ti matay. Pare ti day di amak nga ari a pinatay mo niya. Nabayag nga inuray ko da ito'y akan ito, kaanakan. Napatagari na. Itata nakasublikan diti palasyo. Kat naparmak mo pa yan dayjay agudyo. Rumbang laasi ka ti mangidaulo iti pagarian day di amam. Ngam, sikat ti Rena. Saan, kaanakan? Pinilit naklaang day di gudyo, nga agbalin arena na. Imanugutak. Tabilin day di amam akabsat ko, nga urayak ti panagsublim. Day ta suot mo akwintas, kanti suot ko akwintas ti pagilasinak, no addakan dito'y palasyo. Si kaitan ti Ari, Ariston. Kat namnamaek akas iti day di kapsat ko. Agbalin kamet anasaya at nga Ari, amang ituray dito'y pagarian. Naragsakan nga rod tintero a pagarian, iti panagsubli ni Ariston. Kat ison ti binigbigda nga ari, manipod idi ubing. Nagunod dagiti agindag iti pagarian, tinatal na ken natalinaay a panagbiag, iti panangidaulo kadakwada ni Ari Ariston. Bueno ubing, ditan tinaggibusan ti sarsarita tayo. Ngayon surat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet ken agnaknakman kayo, aggaget ken agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met, iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan,
Nainbag nga oras yu amin.